Ingi kiagera una goikaga iga ingi kwanyore kenen ntura manya ike romo rokobata skuru koya batrende wana skuru ara ile jidomo bere cyara renze egendo togo saba simbarati nabara imwensi bagusengima kisi county toletere jegali none sub county egali emo danga to konya bona bigateraika ndio gotayacha eskuru ya ile yali ko kwana iga simbarati gakiosore Intu toko imyomorero abana benge ko inakwe ngokora toanga gari na indi meta no Riokindo ga igebe ma shukuru Kenya sub county ga ntuna barasta bakuru Riokindo bisi marati tutambwe kidomo cyayire gabo be abantu umire akomora iyo Njene ko batari ngo moroni go bwata chisa ibere ga skuru yeto ya Riokindo boys nibo tuari nga gwetara tuamino ko cha twanya rumuru gwate echasa yo morero ntira imanyara kirira ni batoko basabanga abantu bamintu be county ya Busongo twabasabire nga egari yeto kange tokera ne sub county yeto ya Kenya asinje wo tagotokonya gaiga erinde emere yabaire gwoka skuru wao ngarinde skuru yeto ya Riokindo ya sinja yete boga skuru yeto ya Riokindo boys ya ire igoni gatogo sabanga noena abana ntugo atese barache barare bitande meito noene bitabo bya byayire igoka moranche buna abarayi baito bagusi atlachi twabasabire nga moche motokonya bokonyo obwo erinde ne ganer motutumere etoke gaiga se skuru yaito etokonya ko nyomo rono endrete woka igo gentane ne mono turabasabe oboraro bana mbabwati ekina kiturabasabe motokonya bune county this one in Kobori Kisi county engima ntobwati gari ya korimimoyo namba ibe sub county yeto ya Kenya twani ngo twala gari eliyo moiso na kigari ya Kisi county yeto ke konye matches Kisumu to wa lele la Busongo vamos ya no ya casa moja saa hii saa 2 saa 3 digeredi twabwa era yomoro vamos saine era yomoro egornyomoro Kisi county keyo nena gyado ga kimono abana baizo ni bagiti zari zari byawe zari getesi ko gange kirubebe yani kiro monta ko ko monto que ñorota te va kana para que digas na bana bo yo romo como que Bole teguna skuru ya ire twacha ko ene kine skuru ne yete ama ene jidomu chiyete cha banafunzi ndoma vile cha form 1 form 2 form 3 form 4 korakini rende abanya Kenya ronto amnya kantoika personal libna nchenaika ndwali myomolero serikali yeka utanga kwaba mochando go mangano go dimyomolero none gari ya mache acha lakini acha kera abanya Kenya roba ikira
mwana tayo nyora kana somora se chinza cha ba chinza ibere ga cha bana ba nge class muchando to kamba bali ba ko sana go collapse gonto ko toro ko gireka aseke busiti medios na kebe kerebia korakini bono muchando to ke tiara na mwana ko nyora kana somora bakini bintu bya biko bana. Down. Towa kenya senga mbimo no mtanya altenika swati mwana mtayoya mwana mtayumia mwana mtayulenge dom ko era kiri skuli yabwa tomorero abana barenge ebirasime towa kira bibuli mbiyamo baminyokire abantu beskuru ye bakolire buya babikira abana bali kando abana abayiboli abalimu amana banafunzi mbata makokonya ebintu byalengene the next dom basokisikiye eyetaye egari county njaminyokara kine karajaika yanyoranga umuriro limigo abayibuli bonsi asibata bategererete na abana inchi bonsi ko jumla the situation is calm abana mbiya bale mwana nditeyo umia igo pikam rara paka mami mucho korana na situation yere bimona abantu bamita umwekira igase obonge gutoikira igo no mweshimigo mwamba noara umweshimigo boro gongoro amusinere noara utetika chiri kuchensa miende korora baguchana barungoro record bari statement bimona na ikira twanyorire nga kidamu bere njiyete ne ya gatatu yabwa tuomolero kolende we don't have any casualty abana bonse pimbu yabale properties we can get them ebintu byogo sirabira bina batoko binyora na batoko bigora lakini mwana nto kogora so we thank God amen inga abana mbu yabale abali mumbu yabale nonya ebintu byasarekire na disturbance yabeire na some emotional torture lakini ntumanye denga soon God will take control abana baito babe buya bakora matemo because Satan yaroma ete no muntu mubesana ekeraro rire eskuru ego kora buya ni gakore to mobosoka no buno yo igo mochafu egera burukani abana monge especially from force bali bara around we pray for you ntumanye denga you will deliver moje mokole gasingiya na ende ntocha mambie kerobo kiete buya twaliganina nga kimoko na back to normal egere preparation ya matemu next week igo tuabasabeire bali baka mapema ama ya mange sengenjo mwakonya guteneni umulero no nyegari yaito ye county yanyorwa twanchire nga first responders bali bacha mapema tuaba wakire yako garamwari myumulero mwanyokanya no yotigarete boniga tuabekire gari nyori mipi egere toruga to maithe na the situation is calm kirege ntongere buya mono abarari mwe ikirega iga bagetembe na inugo cha kororanga nkikegenderete egere mumanyense nga Satan nataka gutalense lakini nabu gwetereseria ya Yesu amina buya mono sana abamoto tegererete gaiga tuamanyire nga ekere amangana buna ayo mogosokana buno yobeire abantu bande mbare gaiga babwate birangari bichafu baigwete babogolie sanduku ya abana bagende nero abandi babwate birangari ebibe lakini tuwale ko bagikeria seria ya Yesu basoke korwe compound bagende batiga abana tumanye na ngakitoko banacha egere bairane back to normal biamono na omodisi sio ito kenyenya no arega ne serikali ya Ions igonto maete na omorembe ngoira nore thank you madam Beatrice oyo bombaba nere no arega iga amosis around oyo bokimonga iga nabo tokobwatera nemereme yaka tuanyore disaster buneye buna barayi ba Kisi County
Thank you so much. Thanks. Mate, vuelta. Dani. Aye. Adivanti, motor. Maria